iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Anya ti kunam, kasano ka napasamag na ita? Amom kadino kasano ti kadakkel tinapukaw ko. Ha! Unak no mapagnamnamaan kayo. Agpapada kayo nga inutin. Adda kalay ti sangok ang mga lumapaltugan ka. Saan ka pa ilang agparparang kanyang? Bawatam! Ay, agkakabakap ang kinabalas. Agtigintan dito yung problema. Oh, apay nga agpupuntot ka, Conrado. Anya ka dito problema. Dayjay may sa ataok. Pimal pa kiti trabaho na. Tapos tamanok sawag pa ilaang. Talaga nasikap ti kabsat mo. Ni Manong Martin tikat mo asawan. Anta ka di pa'y sa bali kabsat mo. Malaksid no anta pa'y sa bali kabsat mo. Adyak mo. Anta ka di kabsat mo itinuwan. Awan. Ni Manong Martin la ang tikabsat ko. Apay ka di? Iso, tinakaalay ti may isa business project. Kinay kayat dati natag na business proposal. Diyakan mo, noan niya talaga agapo. Ngam atapag at sa bali agapo na. No apay nga iso, tinangabag kitibit. Anya ka matiga po na? Italang amamwa nga adagam kainagaw mi a business proposal. Diyak ba't naamuan na dagos sa nakibid mo't kaya? Ado kami ang nakibid. Ngam iso, tinangabag. Kano pa yan amam dayta? Hindi kalman lang. Sa pimalpak, timbaon ko at tao. Nagsarita ko kanin kini Manong Martin. Namabalin na ko ma. Diyak kayat nga dasaan nyo apag kinaawatan itikabsat ko. Diyak pa'y nasango, tinakisarita kengkuhan. Talo ti asikaswag. Alabayamon, saan ta na pagsaritaan day ta? Isupay apakariribukan. Day talaga banag. Sana day ta, ti saan may apag kinaawatan. Sige, papanag pa. Pinanawan ako ni Conrado. Sapay ko na, tapunin ko. Kung nagmuhusan ka manan ang masango ang mga Rabi Martin, makumikom kalauna iti negosyo. Diyak namin nasango at dagos ng meeting kadag iti empleyadok, mama. Oray di kalma na nangabaka kiti bidding. Iti may sa business proposal. Saan mo na istorya kanyak dayta? Narabianak manan ang nagawid iti Rabi Sana sa pakarimwar. Adangarod na sa panapanak. Ay, makumikom kalaunay. Isuadi mon masango ti mga sawa. Mama, amo yung agtrabaho a nurse iti ospital iti California ni Bernadette. Di nakanupay kayat ti makiasawa. Diya ka mo niya ti pagtumpalan ti ayan-ayat yu. Nurse iti Amerika. Ay namnamaam akayat na pa'y ti agawid. Si kakit di ti pasurutin na iti Amerika. Awan panggap kong agnado di balasi tao, mama. Ada bukod ko ang negosyo. Paya pa babaunak kadagiti kang ganay. Mama, pasensya kayo kuman. No nabayag asahan na ka nakasarong karkada kayo. Ay, maawatan ka, Wanda. Mala. Agpada ang negosyante ti kapsat mo ni Conrado nga asawa. Makumikom ka nga taa. Amang tultulong kenkwana. Asa na kayat ni Conrado, makibiyang ka dagiti negosyo na. Ada sa bali, pakakumikumak. Oh, kumusta kayo matan? Ay, nasaya at mait. Naimbag kasaan anatuloy iti papanak kuma. Saan na kumaan na ganaon? Ay, ti amok nga rod no makamakam kayo pa laang. Kini Manong Martin. Ay, iyada ka di iba kami iti kapsat mau.
Pasyara medyo opisina na ah. Sana balen, oray da kayong tikasarita. At da ngamin nakaamuak, ani Manong Conrado. Ani Manong Martin kano tinangabak iti bidding iti may sa project proposal. Kasta ka di? Diyak ka mo nakibiding kamit kayam. Saan ka nakita di meeting? Nang ibauna kiti sa bale. Ano ti taltal kikatao? Ken ato ti as-asikaswan. Panag ko na. Awan problema ken ka. Iti day tabanag. Nakabakbak nang ka. Napatag kanyak na dyan business proposal. Kaya anya nga ron ti mabalin ko, Martin. May sabalik man gayam. Kumusta ti kapsat ko? Awan ti problema may tikapsat mo. Natalgat iti danak. Diyan maawatan no apay aman-mano nagkikita kayo. Saan kumat apaw-pawilan amang sarungkar kata kayo. Isumot ngayon mawag ka. At kinasarita kita eh. Malagi mo pa gayam ni Andy? At dagayam dito lugar tayo. Nabayag nga awan dito eh. Saan na nadarayan ti panagkasarmi kini Conrado? Pimasyar iti opisina. Nabayag gayam ang nagtrabaho ay Mindanao. Ngayon dito ka nun, ani destino. Nagkita na ba kini Conrado? Anya? Kasta nga ron, nagsabat ta. Manong, ti amok no makamakam kapaylaang ije balay. Adda ngamin na istorya ni Conrado kanya. Sika kano matinangabak iti bidding ti may sa business proposal. Juan, imay dito opisina. Nagsarita kami. Mas tawak. Tadyak amo ang nakibiding. Tadyak mo't nakikita ka iti deliberasyon. Iti panakabid, tidakkel a proyekto. Ado ngamin ti mabalin na baunan. Pimasyara ije balay ta mailiwak mo't kada kayo. Saan mi kami na masangot imang sarong karking ka? Sige, baga to kini mo ma, apasyaran na ka. Agkuyog kayo ko Manong Martin. Iyawag yu ang nasapsapan no kwatap no makapagsagana ah. Amangan ngamin no mayra na arumwarak. Kat nasaya at no maranaan nyo ni Conrado. Sige, awang problema. Iyawag ko king ka no may kami, kanu ma. Ay magarop ni Wanda, amadano na ka dito'y balay. Saan nakakadi nga may pinasya, ije opisina. Hinawagan nak mama. Iso anam wak, anak ibigay ni Conrado iti dayjay, dakkel a kontrata. Kinapod no na, sakbay hinawagan nak. Imay ni Conrado di opisina kat nagsarita kami. Ay nasaya at nagsarita kayo nga agbayaw. Saan ka di matlaang nakaluksaw kan ka? Saan mo't? Awan mo't ka po na maluksaw kanya. Baknang ni Conrado. Basit labanag dayjay ama po ka kingkwana. No, imay ko man ni Wanda yung opisina. Ama ka no, nagdanon da kan Conrado. Then nagkita da kumapay kini Andy. At dapay gayam ni Andy. Wen, dito'y kanon nagtrabaho. Pasyarin yun to kini Wanda, inton masango yun, mama. No kuma agsasango kami ang nagsarita kini Manong Martino. Amangan no, nadlaw na. Ti pan nakailagag. Kan ilalabas ko. Ang dagayam ni Andy. Yak maawatan no apay nagtibtibayo. Saan kami anadan iti relasyon? Nga masapol adi maamuan ni Conrado ang nagarong idi kanyak. Wanda, natuloy ka kadimat lang ang nagpasyar di balay. Wan, ngam ni mamala ang tinadanon ko. Nagsarita kami kini Martin. Napala kayo opisina na. Iswasan ka madanagan. Ay, nasurunak lang kini Andy.
Naimbagta, dimtang kayo matlaan kini Manong Martin, Mama. Kunak no, saan kaya matuloy? Kalpasan ti panangyawag ko, asaan yung amadano ni Conrado, tada na padagapapanan na. Kat amang ano, rabinto na yan na makasangpat. Talaga nagagati asawan. Uray rabi kat kasapul ng trabaho. Amang ano, adamanan meeting da, kanagiti pada na negosyante. Ay, uray ti kapsat mo. Dandani saan, nakasurot kanya, wanda. Ay ngam pinilit ko. Taman mano kayo lang aruden nga kita. At ako madaraya ka meeting, sana natuloy. Taado ti sana makasano. Agsasango kami tulangan ng mga aldaw iti restaurant. Iti maysa, akadwami. Manong Martin, saan kayong agkit-kita kini Conrado kadagiti meeting? Manmanulaan, nalabit nga ta sa bali a grupo na. Nay, at kamot din ni Conrado. Ah, Conrado? Ay, agyaman na, tanakasangpot kamot langan anasapa. Kababayan kini mama. Malmano lang aruda na makasarong karda kini Martin. Sige, agsasarita kayo nga ruta inakitaan no nakalutong ti katulong. Ay, sumurot akong keng kata, tumulong ak naglutaw. Kababayan pa kada kayo mama. May ko Martin. Mapanta ginom ti arak iti wet bar. Pambarantang agsarsarita. Laklakayan akon ani ko sante. Gam anya ti amok. No adda maadal ko ken ka. Kasta ka di? Sige. Da kayo lang ang timakab mo. At ataraya kami ting inton rabi, inton bigat. Tandaan am daytoy ako nak, ha? Jak kaya't apumalpak kayo manan. Sige nga Rodan. Tanay, tulog akpay. Ay, nakariingak. Katsi ka, Conrado. Apay, saan ka pa yan nakaida? Nakita mo at nakasangwa kiti computer itay. Yan, naday mawag. Ewan kaya. Masapak aron mo rin itong bigat. Rabento na makasangpatan. Dapat daraya kamiting. Ang mga no, agkita kami ito itikabsat mo. Kasta ka di? Kinapod no na manmano lang agkita kami ti meeting kini Martin. Tsak malam mo no asino dagidya negosyante akamit meeting na. E dito ada kami kadagiti kakadwa. Ado ti matultulungal mi. No adda kalamitan. Day nga rod ti dayawak ken ka, Conrado. Naimbag ka unay a tao. Malagip ko gayam ni Andy agayam ti kapsat. Akit kita, ken agsasarita kayo. Saan ka de, Wanda? No, adalangan pangisurutan ni Manong Martin kanya kapaskan. Manmanumat nga agpasya ija balay ni Andy. Isudamot lang kini Manong Martin ti agsasarita. Pimundo, ti kinunak, kiniwanday di rabi Martin. Manmano amaranaan kay ti kastoy amit. Conrado, saan ka nadlaw dagos? Inyawag ngamin ni Mr. Andronio, adumaraya kiti dayti a meeting. Aywan gaya, malagip ko day jay nga ande agayam mo. Negosyante ka di mat akas katata. Saan na negosyante? No saan ang negosyante? Anyang nga ti trabaho na. Dayta ti san ko nga mo, Conrado. San ko dinamag. Nabayag ngamin na san kami nagkit-kita. Sa bagay, uray gayam mo ti may sa tao. Ay, kasla nakababay no damagam no anya ti trabaho na. Malaksid no iso mismo ti mangibaga. Pagpasyaram tuman ijay balay wenno ijay opisina. Bayam, tidanon ko dayta kalikago mo. Mangrugin siya ti meeting. Sige,
Ituloy tanto tiyag sarsarita yung madamdama. No saan tupay arabe ilaunay, mapantanto ang ginom, iti ba? O sige. Saan nga tang interesado ni Conrado Piñande? Saan po namin apakibibyangan? Noon niya di trabaho. Kaya Nay ko, talaga nasakit yung ulo ko. Sobra ako man ang tinaginom, iti rabi. Conrado. Dahito ti kape. Basit lang ting kabil ko nga sukar na. Ay, maladaw ka mga opisina itangal daw. Kalpasan na makakapiak. Ituloy ko ti maturog iti kwartuta. Saan nakto asingaan, Wanda? No, dahit tati ko na. Kanon gayam ang piadyak na puutan ti isasangpot mo idrabi. Nadlaw ko lang itay para bangon. Nadakay ti abay ko. Nakita kami ti meeting kini Martin. Inawis ko naginom iti bar. Kalpasan ti meeting. Kasta gayam. Nga, saan kami ang nagitable iti babae? Saan miya kaya ta masinga ti panagsarita mi? Ewan gayam. Nalagip ko ni Andy. Ha? Saan nagayam nga amo no anya ti trabaho ti kayem na? Kinunaklatan pagpasyaron na ni Andy yung opisina wenno dito balay. Nasayat no. Agkasingad kayo kini Andy. Saan kami unay nakapagsarita idi? Ta saan ang nasaya ti panakin inom ni? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sumatlagayam madyak na uray ti isasangput mo idi rabi Martin. Napan kayo gayam naginom ken ni Conrado ijebar. nangyagugam tinagsaritaan mi kini Andy. Ada nalipata ka dinamag iti kayem ko, mga. Dinamag namin ni Conrado no anya ti trabaho ti kayem ko. Apay ka no? Saan ko na dinamag no apay? Saan na masapol na damagig dita? Ang mga no sa bali ti pagawatan. Saan nyo nagsaritaan ti maipapaan kadakwada ken Wanda? Saan? Awan sa mat problema iti relasyon da. Nasingpat ni Conrado. Makumikom lang amin kadagiti negosyo. Remuara ni Conrado iti kartumi. Kaslasan mo't anaturo. Gapo nga tata kadigdigos na. Ngam sansanot pa yan na usaman. Kasla na partak tilangana. Amangan, no ado ti aramidin na iji opisina. Kang mabalin na ti maturog iji. Sabi ko matasaan amad lang ni mama, ang mariribukan na. Anyo nga tati pampanunutan ni Conrado. Apay-akayat na nga agsiningad kini Andy. Oo, Wanda, iha. Naimbag ta nakapasyar ka man. Naira na, nagluto kami iti pansit. Amo ka paboritom na ijay. Manipot idiubi nga, kat pansit, no, kwati mabusgusto nga ipameriendayo kanyak, mama. Nalain kayo nga gluto iti pansit. Naimbag. Kanayonan ti panagpasyar mo, iha. Awan nga min makasarsaritak ije balay, no, saan lang adagiti katulong. Wen, naistorya mo't ni Conrado. Nagkita da iti kabsat mo, iti meeting da kadagiti negosyante, iti rapiin. Nag-inom da ka no, iti bar? Owan, isuan na daw nga rod anang opisina ta. Iha, amangan no, saan nga rod? Anadanon ni Andy ti asawang iti opisina na.
Kaya't nakanungamin ang makasarita. Awan, mama. Naibaga na day ta kanya. Wanda, iha. Apa ya kasta ti panang matmat yu kanya? Agda ka di kayat yu nga ibagapay kanya? Iha. Diyaga mo. No, rumba nga damagag da ito eh. Nasingad nga agayam da Martin kan Andy. Masansan nga agsarsarita kayo no agpasyar dito eh. Kuang gamin, atapan mi idi, nagharem ni Andy ken ka. Mama? Itala ang ama ibagayo day tanga atap yu. Ne, api analagip yu day ta? Kuang gamin iha, kalat lang, kuang gamin iha, kalat lang ang napanunod ko. Madanon kagayam diti balay, Wanda. Naimbag man ta sinarong karam ni Mama. Di namat kahit nga mitay agaliwaksay. Nabayagan dito iti kabsat mo, Martin. Mahiliw ka no ang makisarsarita kanya. Mhm. Maminsan lang agpasyarak dito balay. Awis ko to ni mama nga agpasyar. Ah, Diya ko nagbayag. Kat amang no dandani makasangkot ni Conrado. mhm. Iha, amangan no, nakasambot paikit din. Kasapaanan ti agsip nga panagawid na. Ado ti pakakumikuman na. Oray rabiin kat. Awagan dan ko Kasta ka di. Negosyante at talaga ti asawam. Awan kayam. Nakapagsarita kayon, kini Andy. Anya? Kaya ni Conrado ngagtrabaho ni Andy kinkwana. Ngayon san namat, amay batan ti trabaho na. Itaman pa'y anasapa ang nakasangkot ni Conrado. Sumipngat paikit din. Nakagarahin itikot sa'yo na. O Wanda, Ah? nasagatan ka asimagpat. Sakbay ti pangaldaw kanupay lang, apimano ka. Pinashare ko ni mama, tamailiwak mo't kinkwana. Kanay masan ni matun tinagsarsarita. Nasangputan nak ni Manong Martin ni Jabalay. Aywan gayang pasensyakan iti panakaladaw ko si Mangput No, ijay labalayo ti papalam. Awan ti problema. Ngam no adda sampahali papalam. Masapul nga adda mangkadukin ka. Intong maminsan, agpakadakton ken ka. Panggap ko ngamin nga ipashare ni mama intong maminsan. Sayang, pinagkidkidan ni Andy, ti Jaya Kinkwan. Iso kumapay amay nayon ka nagiti taok. Natalgat tinagam ko, oray sa dino ti papalam. Tamok, anasingid kayo kini Martin, iti dayjay alamat ki. Kat anya, ti inaramit yung iti dayjay alalaki. Anadlaw yung awan bayan. Uray man kindi nagkamang iti kasatgatan. Diyo kumaining gaan na kinamat. Awan ka di tinakita yung akaduan. Sa pag nagturadan. Entun maminsan, ambo yung ti alamidan nyo. Masapul ang nalimat. Awan di makambo. Baawatan nyo. Makariingan naman na. Conrado, siriring ka pa lang? Anya ka dito orasan? Oh, pasado alas 12 gaya man. Ay, kung ngamin, naibayaga kay ti comfort room. Kilat, nagutpot, tibugsit ko. Nagtumar ka kumay ti agas mo Ano, kaya't mo kaduan ka nga pan iti doktor. Kuyugan ka.
Sakto ti makaamo, Wanda. Ipalubos ko kadimat ang mataya, ket nagpintas ka. Kaubingam. No addan to anak ta. Saan kanto amadukutan nagmaymay sa ritual? Nakariingak idirabi. Gapu iti panagungumot ni Conrado ang makisarsarita iti cellphone na. Saan ka nagpadlagan ko na? Anya nga ta? Nadlaw ko nga da ilimlimot ti asawa kanya. Dandani sana kaya palubusan ang mapanidyo opisina na. Di na kaya ang makibiyang kadagiti negosyo na. Anya nga min tinakalaglagi pa nyo iti day tabanak, mama. Mabayag pa'y nga amudawan da kan kontrado iti. Agnobyo dan, kini Andy. Saan da pa'y nga agnobyo idi? Inot mo to na kimayakay ti kapsat mo kani Andy. Si Mardeng paikit din nga agpasyar aging napanan nagtrabaho iti Manila. No isuda ko mati nagkagasat. Awan problema kanya. Martin, saan nga ta nga agselos ni Conrado ken ni Andy? Kaslamawata kundi kahit yung asawan, mama. No apay akayat ni Conrado ti makisiningad ti ni Andy. Ken kayat na pa'y nagtrabaho ken kwali. Wanda, at nadam ko malahang ti agmaneho. Amangan no madisgrasya ta. Pagkanaan nyo lang tinakin nyo mga. Ipalubos ko kadimat nga dadagas ang mapasama kada tayo. Idi nga min balasang ka. Kasta unay paspas ti panagmanehom. Di ka nga min mangibagakin ni Conrado iti mani maneho kadata. Diyak kayat nga ron. Nga adamang bantay kada tayo. Imanugot mo ni Conrado, adwa tayo lang. Nanamiha. Nakanayutan. Makitan ti mangliwang-liwang ataaw. Ha? Dahil siya manang tinangisit alukan. Kaspa, sursurutan na kami. Amang ano, adadakas nga lamitin na kada kami. Tinasayat. Papas tilugan. Wanda, iha. Apay akalaat mo ito na pinaspasam ti panagpataray mo. Amangan no madisgrasya ta. Kwa, mama. Kasano ilawlawag ko dito kini mama. Relax kayo lang, mama. Awan ti dakas ang mapasama. Kan pinapaspasak tilugan tapno nabibiit tayo ang makadanon. Saan ka kumagumanat, iha? Makadanon tantulat ta. Agnerbiyosak iti kinapaspas ti panagmanehom. Apay ngay nawagan na Wanda. Na imbaglaangan ta nakapanaw ti sangailik. Ay kunak malo nagkuyog kayo kini mama ang nagpasyar. Conrado, aging gayta. Agkabag-kabag pa lang. Inkarkarigatak ti saan nga agpadlaw kini mama. Tapno saan amay ramraman na madanagan. Anya ti kayat mo asawa? Sa di mag-ayan nyo? Ada kami iti may sa beach resort. Nakabatok kami iti baybay, itay nadlaw ko tinangisit alugan, amang sarsaruno kada kami. Nagbutangag. Amang no, anya titakas apanggabda kada kami kini mama. Anya? Kasan mo naman nagdagdagas na gichay? Karnapon dati lugan, kat pasakada kami, itida kalagatat. Weno, patayan da kami paikit di. Makasangit ang paikit din. Intuloy na kayo kadi akinawan. Sa
Nasaya ato kasta. Ken amang ano nagbidlot kalaan. Awan ti saan na makamam mo kadya, Wanda. Awan ti makabael nga garamit iti dakas kada kayo. Ngam kasanon. No kas pangarigan lang. Ita kayo lang kini mama. Mangibauna kiti mangbantay kada kayo. Tapno awan ti dakas sa mapasama kada kayo. Uwan, agyaman natin. Itala, mapasyar ko. Ano maipasyar ko ni mama? Sa kastoy pa ilaan. Ay, ni mama, di dandanagak. O sige nga, Rudan. Bye, Wanda. Ah, kasta ka di? At anya ti inaramid yun. Ay. O sige. Siya akong timakam mo. Baliwan tanto tegsarita kadoy. At napatag kay paramit ko kada kayo. O sige. Urayin nyo lang tibilin ko. Napayagan da ito yung plano. Conrado, aga kagaya man. Wanda, kumusta ti panagpasyaryo kini mama? Malaksid ti panagpiknik yo iti baybay. Nakadipay sa bali ang panay nyo. Di magas kami lang anangan iti mall, ta mabisin kami. Kan may sa, namrayan mi lang tinagpalamiis. Nabayag kami ang nakasangpot kini mama. Ta, mabutan, no paspasak ti agmaneho. Nasaysaya ati kasta. Tapno, mayadayo kay ti diskrasya. Ayun gayam, naira na alimapa sa kiti balay yo. Gampik kotse mat ni Andy tinakita kiti arubayan. Apay adi ka di magas? Dahit ako matiplano, tagkuyog tan nga gawid. Kaya't ko kumamakasarita ni Andy. Kinlahat nga timbawag. Sana ka nagbayag ijo balay. Nagawid ako ng kalpasanaan na itulad ko ni mama. At adan ajak makaturo. Gapo iti kinapis, iti panagurok ni Conrado. Ita pa lang anasaksa ang nagturo. Iti siya. Saan akas no ko anak karabrabi ino sumangkutan. At dapay dagiti gundaway ang makariingak langan ang nakaarako kanya. Sangat pa'y unay alakay ngam no apay akasadyay ti amo. Ori awan ti dapas ang napasama kada kami kini mama. Maririto ka na. Kasanon? No. Tsak namnamaan day jay. Talaga makaturturog ako. Di nasayaan. Maturog ako mata. Nadlaw ko ang nagputang ni Andy. Gapo ka nagitimbagan. Patta-patta na matlakit ti Jay. Nalabit na pa nang sakit na ni Wanda. Siloso nga tangag paiso ni Conrado. Ngaman manu arumar ti kapsat ko. Oh, iho. Oh, mama. Makatugturog kayong samatan. Ituloy ko mati maturog. Bigaten, Martin. Nalipatak gayam nga imbagaken kay di kalman. Bagbagam kumati kabsat mo. Tani, nagpaspas ti pa nagpataray na di kalman. Uray di balasang pailang ni Wanda. Napaggas nga pataray. Ibayan nyo, napagbagak to. Iho, awan tikas itinatanang agmaneho. Puno na ita ko na ayaw, mama. Sige, ingkay ka't maturugan. Sige, sige. Talaga sana makadlaw ni mama. Nasayat man.
no sangag nervyos. Nas ka na makasarita ni Wanda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, saan ako nga agbayag? Agawid akton inton madamdama. Naimbag man. Tada oras mo nang ibasyar kini mama. Inton maminsan, kadwada kaminton kini Conrado. Ngagpiknik iti baybay. Manong Martin, inuray ko ang makastrak ni mama iti kwarto tapno saan na amang nagtiibagakken ka? Anya ka diti bagam. Panagkunak awan parikot. No asino man ti makangag. Sana na nagbayag ni Wanda. Kalpasana na istorya na tinapasamak. Kabayatan ti panagpasyardakan mama. Nagistayan gaya man ti kabsat mo Martin. Niramraman kumapay ni mama. Ngam ko namat ni Wanda nga inawagan na ni Conrado. Kat impakaam mo na tinapasamak. Sa saan mo't na sinurot dagiti nakalugan iti kotse anang surot kadakwada? Sino nga talaga jay? Di pa ikot niramraman kuman ni mama. Naimbag man ta sana nakadlaw ni Nana Simeona. Kasta unay ko man tinervyos na. Ano, mabitlaan. Ha? Saan nga taatat tao matlang ni Conrado tinakalugan iti dayaan ng yisit a kotse? Kasta ka di? Ket anya ti inaramid yo. Sige. Sa akong timakam mo. Juan. Sige. Baliwan tanto ti agsarita. Kadoy. At na napatag ngay paramit ko kada kayo. Urayin nyo lang tibilin ko. Sige. Bye. Ay, nabayagan tayo iti aplano. Conrado, adda kagaya man? Kumusta ti panagpasyeryo kini Mama Wanda? Malaksid iti panagpiknik yo iti baybay. Adda ka di pa isa bali anapanan nyo? Di magas kami lang anangan iti mall ta mabising kami. Kan may sa, namarayan mi ti nagpalamis. Sa ininayad ko ang nagmaneho. So, nabayagan kami si Mang Pat kini Mama. Nasaysaya ti kasta tapno mayadayo ka ti diskrasya. Ay bun gayam. Naira na limabas iti balayyo. Ngam ti kotse mat ni Andy tinakita kiti arubayan siya. O kat apay di ka din magas? Dahita ko matiplanok. Tagkuyog tan nga gawin. Takayat ko kumamakasarita ni Andy. Ngam kilaat nga da imbawag. Sana ka nagbayagi di balay. Nagawid akon, kalpasan ana itulnog ko ni Mama. Ay, wan gayam. Madada ang anak. O sige, mapanak payag digos. Unak nga minitay. Asan ka pa'y lang agawawid andi? Ura ginumta kumapay. Ket no saan na kumanging gawid itay, talaga nga gawid ak. Wa pa ngimawag ka. Anta ka din nalipatan? May panggap pa niti na istorya ni Wanda. Hmm? Si Maruno akita ikan Wanda api manaw. Uret ako makayat kung ibaga may papan iti napasamag kada Wanda ken Nana Simeona ngam nagamaka. Nga amangan numanggag na ti pagsaritaan ta. Naimbag. Tawanda ka sa napasama kadakwada. Kasi tinakunat, saan na tao matlang ni Conrado tinagdugan iti kotse anang sursurot kada Wanda ken Nana Simeona first? Nalabit ka sa nagpaisyo. Sinigurado ni Conrado ang natalgad ti kasasada Wanda ken mama. Wano pinasiim na ita. Tapno mapanagnakan na nga awan sa bali ang lalaki iti biyak ni Wanda. Ne. Anya ti kahit mo asawa ni ti dayta. Saan na ka sa babae ti kapsat ko? Martin, saan na kumakagura, wen? Ambok nga da delikatesa ni Wanda. Amangan no, at di mo amo may papankin ni Conrado.
Awan ti mas istorya kanyak ni Wanda problema iti relasyon da. Kansa na siloso ni Conrado. Okay, sige nga Roden. Amangan no makagura kagit din kanyak. Ay pagkaklaan na ita ha. Sige, akan anad ka ha, Pards. Nadlaw ko, nagbutang ni Andy na makagura kanyak. Gapo ka nagitimbagan. Apat-apat tamot laki di dajay. Nalabit na pa nang isakit ni Conrado kay ni Wanda. Ngam siloso nga tangag paiso ni Conrado. Ngam man-mano arumor ti kapsat ko. Oh, mama. Makaturog-turog kayon sa apay mo't lang. Oray, tuloy kumapay di maturog. Bigatan. Nalipat ak lang ang bagakin kay di kalma, nabagbagaam kumati kabsat mo. Tanapugkas unay nga agpataray. Oray, di balasang pailang ni Wanda na paggasa talaga ti panagmaniho na. Bayan nyo tabagbagak to. Awan ti kas iti na tanang ngagmaneho Martini. Puno dahi ako na mama. Talaga sa na nakadlaw ni mama. Nasayan man. Tapno saan nga nervyos. Naskan na makasarita ko ni Wanda. Nasurpresa kiti ayo dito'y balay, Manong Martin. Inkuyog ko mga rodaan ni Mama. Di magasak lang. Sana kang bayag. Mabalik ko kumabot nga intugot win inkuyog ngagpaiso ni mama. Taurayag bati dito yan. Ngamsan ko kayat amanggang natibagaking ka. Anya day jay? Madamag ko man lang. Kumusta ti panagdinayo kini Conrado? Awan mo't ti problema yo. Saan ka dingagi mimon? Taas sino ko matipagselosan na? Kan may sana ko na'y arumrumar. Agoray ka man, apay ang kasta ti damdamagan nyo kanya? Saan mo kumatagidaksen ti panagdamag ko king ka, ading ko? Tarigagayan mi kini mama ang naragsak na talgad ka iti din na ni Conrado. Pay napudutan dito gaw ko di opisina. Ni Conrado ganti mawawag kanya. Hello, Conrado. Pasensya ka lang kuman iti panakasingakin ka, Martin. Sangsangpit ko lang dito opisina. Yak pay napudutan dito gaw ko. Sinarong karak ngamin, ti kapsat ko. Saan kayo kadiya nagdanon kini Wanda? E di intulod na ni Mama? Kwa, nagdanon kami. Amangan nga nun, no, at nalipatam ngay baga kini Wanda. Awan di problema kan Jack. No kanayon ti panang sarong karmi di asawak. Awan ti pagtanagam. Natalagad ti kasasaad di Wanda iti nanya. Nagyaman na klaon ay, Conrado. Sige nga Rodan. Nagtrabaho kan Martin. Bye. Bye. Mas dawak. Kasangsangbit ko lang dito opisina. Hinawagan nak ni Conrado. Awan mo't ngamin tinapatag ni bagana kanya. Wanod ang ata nakaamuan na napanak iti balayda. Amangan no ni Wanda mat lang. Awan nga ta tinalimod. Wino may limod di kabasat ko keng kuana. Awan dagas di panang sarungkar ko di kabsat ko. Malagi ko gayam tinibaga ni Andy. Kabsat nak. Kabsat nak ni Wanda. Ay, maburbur tiyanak kini Conrado. May gayam ni Martini di balay, Wanda. Ay, mawan mo tinaybaga na kanya. Diyak maawatan ni Manong Martin, Mama. Di na magnakit din. No, saan nga gimimon ni Conrado? Anya? Nasimpat ni Conrado kanya. Awan problema iti relasyon mi. Awan mat nga tatidakas iti panagdamag na ken ka.
Imbaga na makidisak ba ang nagpakada, akayat chula asiguraduan. Kan natalgad, kan naragsakak iti din na ni Conrado. At daatap ko, pagsarsaritaan dakin ni Andy, maipanggap kada kami nga gasawa. Apay ko mamot nga aramidon na rita. Mama, nagaram ni Andy idi kanyak. Namsan ko akayat. Ayun gayam, amo ka din ni Conrado, anagaram ni Andy kan ka. Saanan ang masapol ang maamuan ni Conrado dayta? No maamuan ni Conrado ang nagaram ni Andy kanyak. Amang ano, ingatan na ko nga agpasyar dito balay mi. No apay ngamin. Akanayon nga umay ni Andy dito eh. Kat masansan, nagdanon kami. Ang mga namatagtaganan nga gururay kanyak. Na-traffic up namin. Malagip ko ni Martin. Nakaguran sa kanya. Saan ni Martin anak ulit kinagsalita. Ngayon dakil ti atap ko agselselos ni Conrado. Ni Wanda ti pakadanagak. Anya ti mapaspasama king ka, Bulgo. Boss. Agdardaras talang urudan. Sir Conrado, Sika. dakayungot gayam. Yung gayam tinang darapos kanya ka. Pasensya ka langan kini Bulgo. Agpada kayong samat ngamin, asa balay tikit kita adyo. Ang mga nagdardaras ka. Adang ngamin kinatulag ko kasi naraktat ta. Nagkanadawak nga rude. Nakatrap-traffic tumot ngamin. Andy, entun maminsan. An nadam tiwi-dawid mo. Tapno sa anak ka ang may sarsara. Kalpasan ang may patong palyo tibilin ko. At dapay kayat ko nga aramidin niyo. Ngam iyunayo pa ilang daytoy. Sige. Bye. Ladingit aklagan. Ngam kasta talaga ti biyag. Agbiyag tinasikap. Saan tapay ngamin na nakapagsarita manipod idi Martin. Iso asya kung ti imay diti balayo. Madanagang kan samot lao na yan. Agayim tanto lata, Andy. Kahit agyaman naklauna, ano kasta? Siya tirumbang agyaman. Tay saksakit mo ti kabasat ko. Ngam nakasarita ko ni Wanda. Awang ka may problema daki ni Conrado. Nasayata nakapasyar ka man na Andy. Dito'y ka namang rabi. Pasensya kila ko man, nana. At ngamin napatagpaya pa kanak. Ay, dandan niya ka rin makaluto. No, saan ka lakit di aguman at unay? Pagustuhan mo ni Mama Andy. Ungay, mabitang Sung batak lang ti mawawag. Hello? Kanya di kunan. Agur uray, dagiti pulis kanyak dita. Tapay ka no? Kasano anak pasamak dayta? Apay Martin, sino ka di timawagkin ka? Ni Kadiwanda? Anya tinapasamakin ko, ana? May isa ka dagiti security guard. Anak kadistino iya opisina, Mama. Nas ka na mapanak ijay. Tapay! Madamdaman to nagpalawag. Agsubliak matladagos. Martin, kasapulam ka diti tulong ko, Pards. Andy, kuyo na. Umay ka. Nakitak itay itirupa ni Martin tikigtot kan uray lalim mabaga. Kabayatan ang makisarsarita iti cellphone na.
Anya nga tati mapaspasamak ija opisina. Apay asana kayat nga ibaga ni Martin kanyak. Nadlaw ko. Ti panagarasas ni andigan ko na. Ay, madanagan ak launay. Ay, namuna tasaan mo ta sumong batadagos ni Wanda. Ni Wanda mat na iti umawawag. Wah, hello? Ay, naimbag ta na uray kamot lang asim mong pat, anak. Aba, ay, kuha nga miin. Nakaragragsak kami nga agsarsarita kada andi kan Martin. Nabayag ka nung nga rodon asaan daan nagsarsarita kini Martin itay. Anya? Daing mawag iti kabsat mo. Nagkuyog dapi manaw kini Andit, paayaban ka no, ti security guard, naka-duty di opisina. Wan, ay ngam, tangar ti jak mo. Saan mo't ngayon baga ni Martin? So ngay nawagan ka, tapno, at nakasarsaritak, kan may sa, at nervyusak matan. Andi, kasano na pasamang tayo eh? Asino tinakaman nagitipan nakabagitilindag? Nga dadroga iti budika. Awan sa bali ang makaamoy ti dayta. No saan matla amay sa kadagiti tao. Gam kasano ang napasamak nga dadroga iti budika? Di ba'y katagparparang amay sakat drug lord? Talaga akas sa ti pagtumpalan na. Magatasan na ka akinambag ng balod. Nakipagpakahasiak nga agreport ka lang iti istasyon ti pulisya. Tapno agpalawag ka. Kasapulang ti abogado. Sana kasi nung bata ni ti awakak. Nakaturog nga tala. Di ba'y kat kababain no nabalod ako man. Ni mamalaunay ti pampanunotag, Andi. Naimbag ta saan na iti mismo nga opisinam tinakakitaan da iti droga. Parts da iti anadang. Ayam saan ka madanagan? Tulungan ka iti dati wakason. Anya nga tangagpaiso tinapasamak iti opisina. Pero, adang ata nang sarap iti kumpanya. Matanagan ak matan. Amo ka makigtot ka, Wanda. Kaya masapol ama amon da ito eh. Anya na siya eh. Adda na kay tiktik ka taga ti polis. Kaadda ka no droga iti kumpanya ti kamsat mo. Imawag itay ni mama. Kat inistorya na. Nga inawagan ka no, security guard na naka-duty eh. Ngayon saan ngayon baga ti kamsat mo no apay a pinaayabanda. Kunakman no manakman ti kamsat mo. Drug lord mat gayam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tiyan mo talaga nakabalot kan, Manong Martin. Ada ka magayam dito opisina. Kagap-gapo kiti stasyon di polisya. Kaduak ti abogado ka nagpalawag ka dagiti pan nakabagitilindag. Namuam gaya madagos, rinaot di kiti polis di opisina. Adda nang itip kadakwada nga dadroga. Idol-dolin ko. Manong, may saka ka di drug lord? Saan? Awan dakas nga raramidak. Nagkunaking ka ang may saka drug lord? Gapo nga ro dada nakita da droga iti bodegan. Agasang pakaibabain tayo da ito'y Manong Martin. May ramraman na akabsat mo. Kunak man no. Awan dakas nga raramidak? Mabit lang. Asino tinakamuan ni Conrado arinaot na giti polis ti pasdag ti kumpanya? Jack amo, saan mo kumakagura kan babalawan ti asawa? Uy, Isakit na kalaang.
Ibagam lang tipod no, tabarang matulungan na ka. Saan? Nadalos ni konsensya ka. At dalakid di mang patpatakas kanya. Hun gayam. Agyaman nak. Tasan ka anapan iti balay. Anasapsapa. Inlimod ko kini mamada ito eh. Tadyak kay tamatanakan. Amang ano niya ti mapasamak ng kuwana. Ngam, saan adi ng tumamuan manong? Mabutang ka kadi, akagura na ka, gapu iti naduktalan dagiti pulis adakas nga ramid mo. Ulitek. Kabsat ka. Sika kumati umuna ama kaawat kan mangisakit kanya. Ama amunak manipod pa'y kinaubing ta. Awan dakas nga aramidak wanda. Manong Martin, kagura nagsamat ka. Anya ti kunam? Kunak man no? Oh, kasanulahan ti kinilaing na. Noon alusutan na dito eh. Di mo ibaga na pig sa tikapat na. Malaksid iti abogado na. Kadwa na dahi lalaki. Manakibiyang tiloko. Yaman niya kung mati may tulong na. Imposible na ito eh. Kasla sa anak ang mamati. Ah. Sige. Dahil tati sumarunong aramitin niyo. Sige. Pagkaamuan dakto no anya ti maduktalan niyo. Sa apol nga gananad ka na imbag, Martin. Binalaagan da ka dagiti pan nakabagitilinteg. Kat patsyak, napudutan ti matadakan ka. Under surveillance ka. Delikado ka no iti opisinam a mismo ti pakaimulaan iti droga. Iso amas hapol adi mo ipalubos. Ano asino laditan ti makastrek iti opisinam. Pagkaklangan iti CCTV. Masig sigurado, Andy. No asino ngamin tinangipan iti droga iti bodega. Nung saan may sa kadagiti empleyado, mabalin nga da nakastrek iti bodega anang imula kadagiti droga. At dalakit ginalimod amang gurgura kan ka. Nga masino ko ma? Mga no, dagiti pada manigusyante. Nang runa, dagiti kakompetensyan. Nasayata kiti pada ka tao. Awan amok akagurgura. Saan mo lang nga amo? Isong akananad ka. Yan adda maibalakad ko kan ka. Saan mo nga ilimod dahito yung kaninana si Nona? Adda ni kunado. Sumagmamanon ang malam, anasapa sumangsang. Wanda. Ah. Palagip ko gayam. Nakasaritam ka din di kapsat mo. Napanak yung opisina na itaibigan. Kunak no, Jack Madanon. Saan mo nga may balod dagiti pulis? Amangan mo nagpiansa. Nalaing mati abogado na. Et, anya tinagsaritaan niyo kini Martin. Inlibak na amay sa drug lord. At apon na nga da nangimula iti droga ijay bodega. Naglangket din dahi tao. Kompleto ti security guard ti kumpanya. Apay asaan daan narikisa nagiti mapmapan iti kumpanya. Amangan numay samot la kadagiti tao na tinangipan iti bodega. Anya? Amangan no adda ng balag kan ko na. Amasapol nga awan ti makita da adroga iti opisina. Wenno iti kwarto na iti balayo. Amangan no drug addict ti kabsat no. Anya? No drug lord. Drug addict pa yun. Iso abagbagaam ti kabsat no. Sakbay ang maisagmang. Narabyan ka man ng may diti balay, Wanda. Awan ni mo ma. Tada dinar ayin napaskan. Inyawag na itay. Sukunak na madamdama. Manong Martin,
Saan ka di pa'y nga mo dahito ni mama? Saan pa'y? Apay, mabutang ka di? Masapol ang amuan ni mama ita. Tanasapa pa'y. Kasarita ko ma. Ngam naira na, nga dadinar ayan na apas ka na. Manong, adadamaga kada kayo. Kumakat saan kayong agulbod. Agdrug-druga ka kadi? Saan? Saan akadrag-adik? Adda ka di pagilasinan amay sa akadrag-adik, Wanda? Saan ka kumang agulbod? Wah! Agbalbaryo kan! Isardeng mo ti agdroga, sakbay amadadal amaming pinsan ti biyag mo. Nuday tati bagbagam. Awan kwinta makamsat. Si kapit agatap kanya. Ha? Punganawan! Amok dagiti panag akayat yu amamuan mama. Nasapak arimuari di kalman. Tadda na patag nga inasikasok. Sa dadinar ayan yu apas ka ni Drabe. Inawis na kami ti may sang amigag. Adak pala iti paska ni di mawag ni Wanda. Kat imay kano dito balay. Masapol nga ipudnok kada kayo daytoy. Gumsan kayo kuma amakigtigdot. Pagkalma nyo lang tirik na yun. May panggapitian niya. May panggap iti mawag iti Rabi kat napanak yu bisina. Pulis dagiti nadam ko. Ha? Adadaman na makigdot kayo ti daytoy. Adda ka no nang itiktik kadakwada. Nga dadroga iti budigak. Oh, Diyos ko. Nga mamati kayo kumakanyak. Sa anak adrag dealer. Kan adda sa anak adrag adik. Adalakid din ang imulay ti droga iti budiga. Madan nalimod amang gurgura kanyak. Hanya na ito yan na mapaspas sa amak. Pat yun launay ni Wanda may saka drug lord wino drug adik pa'y kidi. Ang pa'y siya pinakakapsat. Siya pa'y ipagatapan na ikastahan. Nasaya at nakasaritam ti kabsat mo. Amo ka di daytoy ni mamang mo. Di tanagag ka. Noan yan ti mapasamak kan kuan. Panagkunak, namuano ni Mama Dayt na Conrado. Imbagat pa'y kini Manong Martin nga ipuno na langan no may sa adragati. Imbagam ko mga agpa-drug test kan agpaagas. Nasaysaya at pa'y no sumukulangan. Tano itultuloy na dagiti aramidan na. Amangan no agbabawi iti udi na. Uy, puno Dayt na. Kasaritam ni Mama, Wanda. Kasapulan nga agtinulong kayo kini Mama ang mga lokoy kini Martin. Ibagayo asumukulaangan. Nakapasyar ka man, Conrado. Kasangsangpot ko lang di opisina. Naggapo ako di opisina ni Atty. Cruz. Nadamag ko tinapasamat ni opisina. Yak pagarupan, akabaalam na aramidan day jay. Anya ti ba nakikita ang kanyak? Daksak! Agparbang ka. Wah! Kaya't kala kasarita, Martin. May saka pa'y. Italaan na samo ka. Anya ka niti problema. Inatiw nakpay ti maysa abiding. Ket dayjay ka di nga andi tinang isungsungkan ka. San ka kumangagsarita iti kastata di mo amo ti sa asawam, Conrado? Awan dakas nga aramidak. At dala magdadadal ka niya. Ni Andy. Saan mo kadingaan mo? Doan niya talaga ti trabaho dayjay agayem mo. Ulit, Conrado. San ka nga agatap iti dakas? Nang runa iti gayim ko. Ngam agalwad kanyak no asino ti magdadadal kanyak. Uray pa'y asino. Saan ko apakawanan? Maawatam. Wanda iha, nakigtutak nga ro ni timpud no ti kabsat mo. Imbagam kano kini Martin nga isardeng na ti agdroga. Isuday ta ti imayak Mama. Agpakpakaasya at tulungan dak amang lukoy kini Manong Martin nga isardeng nan ti agdroga. Anya ti kunam. Sakbay ang madadaal amang pinsan ti biyag ti kabsat ko. Wah, ti ambok, nasinput ti kabsat mo, Wanda. Kat no kitam ti lang at ti kabsat mo.
Saan nyaglang langa a drug addict. Saan pa'y lamadlaw ita? Ta saan pa'y siguro anak karo? Ay ngam, orayan tayo kadipay ang mapasamak dayta? Wanda, asino ka di tinakaamwa mga agdrog-drog at ikabsat mo? No may sa drug lord, agos usarmat nga rod iti droga. Nasaya tinawagan dak mama. Marabyanak. Makisinara ka, kini ante hinton madamdama. Martin, imay dito ini Wanda. Katanya timbagana ka na kayo. Mama, magsangsangit kayo. Pudno ka di, ngaguskusan ka iti droga. Uray da kayo ka di mama, patsinyo nga rabidik dayta. Kaslasandak ng ammo. Yak mawatan mo't ni Wanda. Kabsatnak. Agtalik kumakanyak. Isu kumatad adda amang isakit kanyak. Ngam saan? Isupay ti umuna. Ang agatap kanyak. Hanya aklase ti kabsat ni Wanda. Dahil tatimbaga ni Conrado di may opisina. Sumuko ak kanulangan kadagiti polis. Inram-raman nakpiasak kinangisungsungkan ka nga agos-usar iti droga. Kat ni Wandamat. Kinasaritan na ni mama. Tapno alukuhin dak amang isardan. Di pa nagdroga. Kat sumuko ak kanan may saman. Jak mawatan ti kapsat mo. Isu kumati mang isakit ka. Kuma. Bun gaya. Apay nga iti dayto restaurant ti mayanta. Amangan rod na makang iti pagsaritaan ta. Adayo ta kadagit pada ta customer. Kan may sana kapsot ti timot ta. Wah, Madamada nagsasarita. Kit saan data maitaltalag. Ay, kinunagaan ti kontak ko. Adandani da ka ng sumangpet. sino? San ka amawatan nandi? Anya talaga tirinan tam ditoy. Kan tinangawisang kanya. Makitam lagi ti sumsumar ti restaurant. Martin. Malasin mo ti mesa katakwada. Ah, ni Conrado. Awatan itan. No apay aditoy tinangawisak ka. Saan ka amawatan? Agtaltalang kaya ni Conrado. Kaslada sa sapulan na. Amangan na makita na ta, andi. Amo na ka di, nga data dito. Amangan no pampanunuta managtulog kami, ha? Agtali na agkait itugaw mo. Agda na kay baga kanyak nga umay da itoy. Iso adito tinangawisak ka nga. Mapurpur siya anak king ka, andi. Saan tayo panawan, Martin? Mamam tumatlaan. Wah, Agan anad ka lang, ha? Saan ka baybayan? Di mo mat baybayan ni Wanda. Ang mga nung isunto ti agbanag ang nakakasi. Anya ti kunam. Adda da Martin kan andi dito. Anya ti aramidan da dito. Sige. Siya kung ti makam mo. Nagita adwa ti kayat ko asiputan nyo. Aglalo ni Andy. Anya? Pumanaw kami dito. Sige, sige. Bye. Mapantayo iti sa Bale Restaurant. Saan tayo natangga dito? Sige, boss. Salpag. Sino at talaga tayo talaan ni? Anya talaga ti trapaho na. Naira na laigan nga at dito. Yan, da kano dagi di polis. Da nangitik-tik kadakwata. Di ba masamak dito yung restaurant? Masapol ang amwa. Doon na talaga ti trabaho ni Ate.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasangpit ako. Nga maborbor dyan na pala. Kasla mo ni Andy ang makita may itidaya restaurant. Kat pimanaw matlaad dakos na Conrado. Anya nga tatirinan taday dyan. Ura siya kat maborbor dyan anak ni Conrado. Amok nga adot tinegosyo na. Apay nga itakalaan, Martin. Sa dino tinagapuag. Inawis nak ni Andy, nagmerinda iti restaurant, mama. Martin, ni Andy ti mga sungsungken kang agdroga. Ha? Mama, ay saan agos usak ni Andy? Pukawin niyo kumay ti panunot yo, amay saak a drug addict. Saan na kumakagura? Mabuti nga akit mabaling nga ibuhat ti dakas nga aramitan. Awan dakas nga aramidik, mama. Saan dak kuma ang makasarita? Anasayaat, numay saak nga adik. Mamuak tumot lang. No asino timang padpadakas kanya. Simang pagkagaya ng kontrado. Nang rabi iaklat tayo takunam ang mga naklatan. Wanda, dumngag ka kanya. May sagayam ko anang ato tirang ko na apulis. Tinangi pakaamo kanyang. Ari naot dati lugar nga ayuyang dagiti pulis. Gam nakalibas kano da aldekin parte. Anya? At apo ka ni Andy tinangi sungsong ti kabsat mo. Saan laang a drug addict? Ay kapangdan iti dakkel a sindikata. Anya da ito yun ang nasurutan ni Manong nga aramid. Gabo iti dayjay ka Andy. Kinasaritak ti kabsat mo ngam di nakintaltala. So pag tinulungan nyo kini mama apagpag sumuko kumalaagan ka nagiti pan nakabagiti lintag sakbay ang mapatay ka. Kontrado, nakabutbutin dahi tangay bakbagam. Diyak kaya't amatay ti kabsat ko. Nagsapa ka ngayon may Wanda. Ada ka din napatek ng ibagam kanya. Kaduam ka din ni Conrado. Siyakla ang team may Manong. Kaya't kamanan akasarita. Dandani kayo natiliw dagiti pulis iti panang raot da iti hide out you. Naimbaghata nakalibas kayo, taamangan lumatay kayo kuman nga agayam. Anya day ta kinaulbod nga ibagbagam. Uri awagam ni Andy. Adda kami iti restaurant iti Kalman. Dinilopay ni mama no apay ang rabyanak asimangpat. Pinunagawin. Saan kayon kuman nga agulbod Manong? Apay ngamin asaan kayo payla ak sumuko. Ni Andy lakit di tinangisungsungkan ka. Wah, Anya ka di mananday ta, Wanda? Ni Manong Martin. Mamang, dandani tiliw ka ni Andy iti hide out da iti Kalman. Gistayanan pinatay da ti kapsat ko. anya. Martin, kunang man iti restaurant tinapanan nyo ka ni Andy. Anya nga min data kinaulbod nga ibagbagam kini mama Wanda. Pag nervyosam. Manong, kabsat nak amang isaksakit ka. Pagbalinod na ka ulbo. Sumardangan! Si Kapay akabsat ko, ti mangiba ka kanya kati kasta, imbis kay sakit nak. Manong, Nabugkawan ka, gaputag lablabos kan. Si Kapay akabsat ko, ti mangimamag kanya. Sana ka sa tao. Papabasulin nak ti may sa banag, nga awan pamanagnak mo. Makulkulaapan mo ti panunot mo. Manong, pangaasyo. Saan kayo ko pagagsubak akabsat? Ha? Rung pagagsindakit kayo. Kuma! Saksakit ka, Manong. Ngam nakmat nga minding-dinggan. Binugawan na kit din. Ha? Dahil titandaan ang Manong. San mo nga urayan akagura kan ilunod ka? Huray siya! Awan silbi makabsat! Anya dahi ta na mapaspasamak ka na kayo. Nakamaka
tinakam ko ni Wanda ang sa anak na impang. Agsaksangit tapi manaw. Na nasakit tinakam na iti panang bukaw mo kankwan. Sana ko na nakatagpal mo. Awan marabidak. Abay namin nakagurang ti kapsat mo. Isaksakit na ka. Anya, Isa pa nga asim. Isardeng mo kumantar aramidem sa panadara ka sa mapasamak ka na ka. Liklikam ni Andy. siya kumatipat kinyo. Ulitin manan. Sandak ko maamakasarita akastoy. Numay siya kadrag adik ni babagana. Martin. Maluksawak. Iti kastoy ang mapaspasamak ka na kami nga kapsat. Sa inyo kung mga iramraman ti kayim ko? Mamuak tumot lang. No sino ti mga padpadaks kanya. Diyak ko makayat na makipagkita kin ka, Andy. Ngam, naskan ang makasarita ka. Kasla mapugtuak no niya ti kahit mo nga ibaga kanyak. Isardeng mo ko man ti mangisong-sungsong iti kabsat ko. Patpat gag-unay ni Manong Martin. Kadyak kayat nga dadaka sa mapasamak kin ko, ana. Ay, nagtalaga patpadgam ti kabsat mo. Agtalag ka king kuana. Saan ko maasabali ti patpat yan? Anya ti kahit mo asawan iti dayta. Kapsat mo ni Martin. Manipod ubing kayo. Agkapsat kayo. Amumuno niya ti ugani ni Martin. Awan ti daka siya nakidamdamagan na, Wanda. Siyak nga rod, ti pagbalbalin ng madakas. Awan ti bagbaga kakasta. No ada reklamom kanya. Nawaya ka mang reklamo kanya kadagiti pan nakabagiti lintag. Kahit no ada maalad ang ebidensya. Nakasagana ka sumo. Anya ti kunam. Sigurado ka? Sa dino pa iti nakita mo na pananda. Anya? Nakita mo't lang ita. Apay asaan mo sinurot daan di kan Wanda. O sa dino tinapananda. Oh, dakala iti sangok. Dakas ti mapasamakin ka. Sige Rodel. Bye. Oh, saan ang mabalintay to'y? Walang tupay. Sa anak lagi diyan nagbigdot iti atap ko. Sana sakti kalkalabanan day kay ano lang. Ay, awagak ni Torko. Isuti pa unang ang mga ipatungpal iti day ko. Diyak ko na muna sino ti Patchek. Gimura ak iti panang bukaw ni Manong Martin kanyak. Kaslak sasaungat iti ang paiso. Diyak ka muna rumbang a Patchek. Anya talaga ti trabaho na. Sa dino, tinapalan nyo iti day gigante. Ha? Ha? Saan ka ang makapagulbot kanyak? Amok amin ano pala nyo? Ano tinilasyon nyo iti day gigante, ha? Kontrado, awan ti relasyon mi kan ni Andy. Napilitan naklaang anak ipagkita ken kuana. Gapo ken ni Manong Martin. Ulbod! Sa anak nga gululbod ken ka, kontrado. Nadalos ti konsyensya. No pagkabasulat ti pan nakipagkita ken ni Andy. Pagkawanan na ko ba? Agaluan day jay gaan di kanyak. Anya? Ito'y titandaan ang Wanda. Nung mapanag nakak, alipliputan na. Agaluan ka kanyak! Ha! Italaang ang makita. No kasano nga pungtot ni kontrado. Basol da ito'y ni Manong Martin. Gapo iti panangisaksakit ko ken kuana. Agap apa kami matan ken ni kontrado. Naimbag, tasaan mo na ibaga kini Wanda.
Ti pa nakakita ta kini kontrado iti restaurant. Maidano na laki di iti asawa na. Mariribo ka na kandi. No asilo kit iti mangpadpadakas kanya. Agbalbalinak mo na drug poser, no drug dealer. Dakila pa ka ibabainak na ito eh. Kat amangan na maapiktaran ti negosyo. Nalapit akas ta, Martin. Ha? Saan mo apukpukawan day nga atap mo? Mabalin na pada manegosyante. Timang pirpirdikin ka. Nga masino ko ma. Amangan, no adda napasakitam ka dagiti pada manegosyante. Awan malagip ko. Nga apay nga ramraman na ka. Gaputa nasingid da nga gayam. Papasulan nak ni Wanda, asak tinang isungsungking ka. Pasensya ka na kuman, iti kapsat ko. Di na mo ti sasawan na. Tinalimad a kabusor mo. Isumat lang ti kabusor ko. Ha? At patpada ta, apad padakasanda. At da amariribo ko na kiti daytang imbagam. Agad anad ka lang. Kasapula mo nakasagana ka mang salaknib iti bagim. Nung saan ka amadanagan, nakasagana ka mang protektaking ka. Ha? Sakbay malipatak. Kinasarita na gayam ni Wanda. Nagkita ka iti kapsat ko. Maamon ni Conrado rita. Agsilos laki ti. Wanda, apay maawag ka. Imay kalakuman dito'y balay. Uno, kayat mo, asyak ti umay ditayan niyo. Dito'y latang telepono kang sarita tayo, mama. Ah, ang sagsakit ka? Apay? Naga pa kami ka ni kontrado. Anya? Kunakman do saan kayo nga agap apa? Italaan nga ron naga pa kami, mama. Nasakit laon ay tinakam ko. Katbasol na ito ni Manong Martin. Oh, apay ni Martin? Pangasiyo. Diyo ko man sakit ni Manong Martin. Kagurak ti kapsat ko. Anya? Eh, saan ka maawatan? Mama, nakipagkita ka ni Andy. Takasarita ko mga isardengnan nga isungsungsung ni Manong Martin. Gamnaamuan ni kontrado. Nagselos ti asawak, mama. Anya? Kat mabuti nga. Amang ano kumaro da ito'y asan mi aba nagkinawatan. Oh. Naimbagtada ka, Andy. Kaya't kakasarita. Kaya't kayo matakasarita na nasamyona. Sungay Maya. Agtalag kayo kumaki ni Martin. Awan ti dakas nga aramidan ti kayam ko. At tapon ni Wanda asika ti mangisong-song-songkan ko na iti mati. Nakipagkita ni Wanda kanjak. Kat day ta ti banag ang nagsalitaan mi. Kat amom ka di anamuan ni Conrado ti panagkita yo kat nagapada ka ni Wanda. Anya? Nagsilusan na ka ni Conrado. Ladingit at dayta na pasamak, nana. Masapol ang mamunday ito ni Martin. Saan niyo ko mga ipalubos kadadakas ang mapasamak king kuhana? Apay kiti ngaminan nga ipalubos ko. Umangore ka. Anyat kayat mo sa ahon iti dayta. Nas ka na makasaritak ni Martin. No dapay kayat yung ibaga kanya. Dumngagak kada kayo. Makapungtotak laulayan kada kayo. Apay ngawan mo't lang ti may padamag yu kanjak may panggap iti dayjay ka ande. Anya dayta? Ha? Nagkita damanan nga agkayam? Nga sige. Amuyo no anya ti arambidin nyo. Saan mo nga orayan nga dadaka sa mapasama kiti kabsat mo, Martin? Masapol nga ada aramidam. Dahil dati parikot ko. Kat gapoy ti panagapadakin ni Conrado. At daman na nakagawran ni Wanda. Saklaki ti papasulan na. Napaggat at tao ni Conrado. Anya ti kahit mga asawa nandi.
Kanaguri ka man. Mas dawak ka talaga. Kasla nakad-ado ti amom. Kumlog ka, Martin! Nasugat ni Martin. Kat saan nagpating ka ti panang paltog na ka na kami. Kat kami apapatayan. Adi, awalan kayo ti bayan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si kamanan. Anya ti kaadam, Andy. Awampay ni Martin. Nana Simeona, dahil tati imbayak. Saan kayo pumamagmaklaat? Napaltugan ni Martin. Sana po na ito. Saan? Madamang nagsasarita kami. Itikilat at ng paltog. Diyos ko. Anya nagtuya na napasamag iti anak ko. Sumunod kayo kanya kay hospital, Nana Simeona. Masapul nga mapantayo ichay. Anak ko, anya ka didagituhin na mapaspasamak ken ka. Ijay pala nga bagbagaan ka. Kan oray ni Wanda, asumardeng kan nga droga. Kan sumuko kalangan ka dagiti pan nakabagiti linteg. Nana Simeona, pukawan niyo kung may tipanunod yung amay sa adorgista ni Martin. May sala nga pamadakas na itaking kuwana. Alde, siya ti makisarita ka ni Mama. Saan na nakarot isukat ko? Saan da kapag danagan, Mama? Ne, apay katasaanan. Katno kayat na kapayan, napatayan. Saan ko ang maawatan? Awan tiyan mo kabasol ko. Manong Martin, kumusta kan? Saan ka madanagan kanya, Wanda? Agyaman na. Tasaan matlaan na karuti. Kasasaad mo. Kastao na asangit ko ita imawag ni Mama. Ngadakan ng paltugkan ka. Asino dagiti ng panggap amang pataykan ka. Hindi ka, Ma. Awan na mo kakabasol ko. Apay nga da ng paltugkan ka. Andi. Weno si Kati kahit dapat ayan. Kat nairamraman lang tikabsat ko. Kwa, Wanda. Mariribo ka naglaunan ka dagiti ang mapaspasamak. Agdan tumatla paglawlawagan dagiti pasama. Rumimbaw tumatla ti kinaimbang. Anya ti kahit mo asawan. Anya at talaga, ti trabahom, Andi. Saan ko anasangpatan ni Wanda? Agsangsangit anang ipakada iti katulong ama pangkano iti ospital. Tanapaltugan ni Martin. Batay dalakid din kiniyandi. Huwagap ko mangam ni Wanda matin ti umawawag kanya. Ipakaam mo na lakid di kanya kanatayan dagi diyay ngaggalyam. Hello? Lading itak, no itak lang. Umawag yan ka, Conrado. Gapo iti pa nagdardaras ko. Ti katulong lang, tinagpakadaang. Awan anyaman na, maawatan ka. Madamdamang nga agawida. Adak pa lang dito ospital. Naimbaglangan, tasan ang nakaro ti sugat ni Martin. Kat na diyang andi. Awan ti sugat niyan, di. Anya? Yang makasangsangit akpay lang. Asino dagit tinang panggap amang papatay iti kapsat ko. Sige, agsarita tanto na yung baginton makasangkot ka dito balay. O sige nga, Rodan. Bye. Wah, saan ko ang magustuhan dito eh. Si Bibiyag payla dahi diyang andi. Kasano lang, iti kinasiglap na. Salbag kayo! Agpapada kayo ngayon hotel! Ninamnamakit din ang mapatay yun tagi diyang agayim. Sige, sana bale. Gusto nyo anapurwan ni Martin. Nulakit din napatay yung kumaday yung andi. Hoy, nagsaysayang kayo langit. Ano abala? Saan kayo pa ilang agparparang kanyak?
No diyo kaya't ada kayo ti patayak. Sige, bye! Ladingit at Martin, saan na ka makapagbayag nagbantay king ka? Tinawagan dak di opisina, tadanas kin nga aramidak. Nagsubliak to. Mawatan ka. Barang sa anak madlang nagbayag dito ospital. Panawan kayo pa, inana si Miona. Tumulong nga ka na yung bag, tapno mamuan tayo no asino tinangbilin kadagijay anang palpaltog kada kami, kini Martin. Papanak pa inana. Mama, awan ka diti makasari tayo sa bali amang bantay kanya. Kasi kayo ang mapuyatan. Inawaga kong ti katulog. Isunto pa lang timang bantay ken ka. Maburbur siya na kini Andy. Anya talaga tipod no at trabaho na. Saan nga ta nga iso? Ti kayat da apatayan. Yaka mo, mama. Ngayon ti maipasigurado ka na kayo. Sa nadakas sa tao ni Andy. Tilangkid kidawag ka na kayo. Saan nyo kumang ipapilit kan wanda asumuko ak kadagati pan nakabagi tilintag. Ta sa anak mo't adrag poser wenno drug user. At dapay asa anak ka drug addict. Tapni baga ka na kayo. Oh, pakawanan na ko ma. Ningamin Conrado, tinangisalsal iti utat ni Wanda amay sa katrak adik. Anya ti kayat mo asawa ni iti dayta? Saan ko makadanon day taki ni Wanda? Diyak kayat nga dasan mi apag kinaawatan nga kapsat. Dahil tinamuha kiti may isang amamok, Wanda. Nalimod kami ti kapsat mo na pigsang aglaklako iti droga. Gaputa saan da mapasardeng. Kaya't dang haipak ni. Nakakaskas na umat dayta nga ibagbagan Conrado. Saan ka kadi ang mamati kanya? Mamati ang. Mabutangak. Tiyak kahit nga dadakas ang mapasamak iti kapsat ko. Nagasat. Saan da napurwan? Saan da lakit di nga ingganday kay? Ay, Diyos ko. Iliklikyo ko man ni Manong Martin iti pagkad. Natangkin namin ti oro ti kapsat mo. Di pa ilang sumuko. Ni Andy ngamin ti mang patpatangkan iti nakam na. Conrado? Wangay, nadanon mo ka din ni Andy di hospital. Uwan. Iso ti nang istorya kada kami kini mama. No, anya talaga tinapasamak. Tagasat ti loko. Nagaduan nakita dagiti pulis sa kapsul. Saan anapuntaan dagiti nakaraalam iti ka. Ha? Ora inlimod mo kanya ka nagarim niya andakan ka, Wanda, damwag. Iso nga idinaamwa ka nagkita kayo. Lagi mo na. Ne, Conrado. Saan mapagselosan ni Andy? Awan ti relasyon mi. Apa nga ta nakasasok iti banyo? Anya day jay nalang abko. Iso anjak. Tuloy tinagdigos. Madamdaman to. Anya nga minayati naramid ni Conrado iti unag ti banyo. Ta nakabaybayag. Iti rimwar. Nakalablab pa si dagiti matana. Wala lang nagsigto ka. Napay agtibtibayok pa ilang. Ta nailukat na lang arudin ti ridaw. Tinaliyaw nakpailaan mo. Yan, di rin umawawag ka niya. Anya nga tatibaga na? Hello, Andy. Agyaman lang sinong batang di awag ko, Wanda. Ne, apa niya nawagan na? Anya tibagam? Sige lang, di makatulong kada kami kanyante. Anya tikat masawan? Dumlag ka. Sige lang, di amo ka makatulong kanya. Kaya't ko ang mamuanding ka. Noan niya dagiti madmadlaw mo, kini Conrado. Ne, taapay. Hello? Baba na mo ti telepono. Amangan no, kalat nga agsublin Conrado. Hindi
Kalman ka pa ilagay man nakaruwari ti Hospital Martin. Itala nga nasangok anang pasyal king ka. Ewan kayam. Inawagak ni Wanda, sakbay ngay mayak titoy. Anya. Limbag ti Meka. Italang ang malakip ko sa lutsuring ka. Apay nga tapaltog mo ide. Nakipindaltog ka. Kadagiti ng paltog iditiking ka. Saan kumapay lang atay tati pagsalitaan ta, Martin? Napatid. Takat ko maamuhan. Noon niya talaga ti trabaho man di. Panag ko na. Adelim-limod mo kanya. Lading itak. Tsak pa ila may bagaking kaita. Di rantaking ka pagsalitaan ta, Martin. Tulungan na ka makisarita kini Wanda. Noan niya dagiti madmadlaw na kini Conrado. Nagistayan ako. Naimbag na nakapagprenuak. Ni Conrado dimsagit ti kotse na. Nagdadakkel ti bagi-dagiti lalaki anang bayabay king kuhan. Paltog laki di tinumukdukol iti sikat ka. Andi! Anya talaga ti panggapukin ni Wanda. Api asaan mo asar dengan ti asawak. Mas, Talaga ka di apagsilsilosan na. Iso binilin mo dagiti taom apatayin ta kami kini Martin. naturad ka nga agsaw. Ammo kakayat na kami patayin kini Martin. Kaburam ti kabsat ti asawam. Tanapingat a kakompetensyam iti negosyo. Iso mo inusarumot impluensyam. Tapno mamula am ti droga ti butega iti pasdag ti negosyo na. Naturad ka amang pagpabasol kanya. Sa anak ang mabuton ka na kayo. Kaputa na kasagkanak iti anyaman na mapasamak, Conrado. Ito pa lang makasarsarita ni Conrado iti cellphone. Nang ko makatungtot unay. Well, Kasi di kalman na isasangpot na. Uy, nakatadtadam lagi ti mata na. Anong pusilap kanya? dak kaya ti na mapaay kayo. Mas ka nga agbaligi kayo amang patay ka na Martin kan Andi. Kaya't nga ipapatay ni Conrado damanong Martin ka nanti. Well, kasi, Hingam apay. masakol ang mapukaw iti imatang ko dagi jadwa. Dalawan, lumapaay kayo, sakon ti mang patay ka na kayo. Nakita na ko ni Conrado. Dagdaras na itong ditian ko. Nangag mo tinagsaritaan mi, ha? Ha? Conrado! Apay ang tinungpanag! Well, pudno tinangag mo. Kaya't ko amatay da Martin kan Andi. Apay ka di pagsenselosan yan di. Awan ti relasyon mi. Kan anya ti pasol ni Manong Martin kan ka. Saanan anas ka na sung batak dagita sa lungsod mo, Wanda. Kat palbagaan ka. No ipulong mo iti kabsat mo. Patayan kayo kan mamang mo. Sana! Saan mo nga itutukan niya ti paltog mo? Saan? Ang mga numakalbit mo? Apeng agkakaribuso kayo, ha? Boss, nasala ka lang iti polis na iti safe house kayo. Kakanya pa lang tinarabito nyo. Sabating nyo dagiti polis. Awan sumuko ka na tayo. Agtignay kayon. Mag, napaay damanan ang patay ka na Andi kan Martin. Sa kalpasan na, da kami tininaot dagiti pan nakabalitilintan. Ni Andi lakit di tinakita na alalaki na umar-arubayan. Pudno tinaiba na timay sa nga amigok. Empleyado na gayam ni Andi kat maatap amay sa a deep penetrating agent. Manghubinti kang mabuong. Sa anak asumuko si Bibiyag. Aglipas akon. Makaamon dagiti taok. Nakipag-rate na ak iti ipupusin ni Conrado, Wanda. Nakita dagiti pulis ti bangkay na iti likudan ti safe house. Ay, agyaman na kandi. Diyak yung pagarop, apod na dagiti imbagam iti kanyag. Anak ko, nagistayan ka na. Pakawanan da ko Manong Martin. Ni Conrado ganti drug pusher. Mawatang ka. Ita, nalawagan di amin.
May salaang ni Conrado, abos si Dakkala Sindikato. San la droga tilaklako ta. Gun running, human trafficking, kinda dumapay. Agyaman naglaunay kan ka, Andy. Kas iti masansan, ngay bagbagak, mama. Wanda. Rumingbaw tumatlang ti kinapot na. Basol ko. Siyak matlatin ng isarsarak iti bagay. No, apay ani Conrado, tinakiasawa. Panubok laang dagitoy, napasamak wala. Talo atawan ng tinapalabas, manipod pimusay ni Conrado. Kung ani Manong Martin nabayagan nga awan damag na ken ka. At jak ninamnama da ito'y apanagparang mo. Naan anay matratan, anay liwliwag mo dakiti nakasang adimtang ti panagbiag mo, Wanda. Makasangit ak manan. Ibilang ko abatibat dagiti pasamak. Tani Manong Martin kasing singpet. Gapo iti panang sabidong ni Conrado iti puso kon panunot ko. Namati ang adakas ni Manong. Kapsat la ti kapsat, Wanda. Napalpalat pa ilang ti dara. Ado dagiti bidot aramida kiti biag ko, Andy. Di ka mawanan ni tinamnama. Iti da ito'y agundaway. Kaya't kumanan nga iroknoy ti panagayat ko king ka. Siya kung ti saan ang maikarikan ka. Ayat at ti sibubo ka lagi na taom, Wanda. Karbangan ta ti agragsak. Tani ayat ti manggubway iti ragsak. Ti ayat ket masapol arumimpaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.